Jinghpaw ni a matu Jinghpaw ga daw langai. Dai shawng nnan na daw langai hta gaw, laika ga ai spelling bung timung, nsen shapraw ai shai ai, nsen bung timung, lachyum n bung ai lam ni hpe shawng nnan tsun dan mayu nngai. Nambat langai, hkawn, shayi mahkawn, num kasha mahkawn hpe tsun ai. Num kasha makaw shing n rai, nta langai ngai na kaba dik ai num kasha ni hpe shamying ai mying mung re ai. Lahkawng, hkawn ai, mahkawn hkawn ai, mahkawn hkawn wa sai. Nambat masum, hkawn ai, mahkawn hkawn ai, yu ngwi mahkawn hkawn ai. Nambat mali, hkawn ai, hkrat ai, di hkrat ai lachyum hte bung ai. Ma langai lakang kaw na hkawn ai, shing n rai, di hkawn ai, di hkrat ai ngu na ma tsun ai. Manga, hkawn ai, ndai hkawn ai gaw masha hkawn ai, di hkrat ai hpe tsun ai n re. Lamu shing n rai, ngat jaw si hkawn sai. Tsun mayu ai gaw, lamu hpun, langa hpun ni asi si taw sai ngu ai lachyum re. Kru, hkawn ai, hkawn sai, chye na yak ai lachyum langai ngai hpe chye na mat ai shaloi tsun ai re. Ga shadawn, nang tsun ai hpe ya she ngai hkawn hkrang sai. Nambat sanit, hkawn ai, madin langai ngai hpe waw mat ai, baw mat ai. Ga shadawn, nhtu hte hpyi hkawn hkra gadoi nna sai jahpaw kau ai. Ndai ga si gaw, Jinghpaw ga si rai timung, ginra hta hkan nna, kaji kajaw, nsen shai hkat ai lam ni nga ai hpe, ngai hku nna chye lu daram tang madun dat ai re. Grau nna jahkum zup ra lam ni mung nga na re, comment hkan e bai hpaji jaw la mai ai. Ya ngai tang madun mat wa ai daw langai hta mung, yu la madat la ai ni a matu lama ma akyu rawng na re ngu nna mung, myit mada let, ndai lang na tang madun ai lam hpe hpungdim dat sai law, chyeju kaba sai.